Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampong ing mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralan keng matatangis, ngeni king karnan lua. Nga mu na wari patulunan, balikdan mu kami karing mata mung makalulu. Ampon nung mapupus ning pangalako mu keni sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Bang yang paintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king paul na ning kasantu-santusan a Rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Magnobena tana pu king Indung Alang Musing. Indung alang musing, keka ke daralu, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya Daptan mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak nu na ning Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, bang parangalan taya at manalangin para karing anggang kailangan tamu. Uli ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man antimong tune mung anak a tapat. Mariang alang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami anggaman kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me iting yatung tilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan ming kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa, ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamuamu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging nalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuluran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi, lalam ning wantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sana ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Bang kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning bie tune Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampong pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karin mi na lalung ipanabala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan a masabal king dapat ming dikilan, bang kanita, bang gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, bang kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Panalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magsaya kami kambe mu king pamagtagumpe nang Kristo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalunut kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi, para king kasaplalan na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklasan da ta papaltukayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atyu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekaming grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Ya nasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mo ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ing tulang ku kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing ibut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king mahalat. Ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, Tune atyu ka king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka, metula ing Ibpa king iya, ampong ika, mika metung kayu. At king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami, laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa, para king lakalam ning bie, lelangan na ing sablang makapagbulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sang gamitan masalese, bang kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, bang ikabus na kami ating anggang lelangan. Kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie, pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mi, bang maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli na ning keyang pamamilatan at lalung-lalu na ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabieng dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit, ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilala ra king makabiling la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Yan nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu mitmu king grasya, Ginu atyu keka. Nuan ka ring sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, dalangin mu kami, ngeni't king oras ning kamatayan. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugar, pale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi ya ing balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, Uling Ginu a bie mi ya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingan, lugud mu kekaming pepamulat. Pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingan, lugud mu kekaming pepamulat. Pamuklat. Kapatad, mitipun ta ngeni bang ganapan ing nobena ta king pakamalan tang patron, ing Ginung Jesus a Maipastul. Kambe ning kekatang dapat, kasalpantayanan, kapurian at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing keyang grasya, a papasyag na king kayadwanan na niting nobena. Abe-abe, salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastul, a lilingap kekatamu, a midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinaun na ing bie na para kekatamu kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, idalit taya ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad bang insundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan at atyu na, e na kami mangailangan nanu pa man. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristo Jesus, miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayan mi alang kabaldugan, nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kanamay aldo. O Dios a mayupaya, ika ing sikanan ding sabla. Ipanalangin mi la keka ding tupang mewala. Ding anak mung kaluguran, a ngeni mababating, ila ngeni ding kekang gaganakan. Balu mi ala kang buring mababating kekami, pabustan mung abayanan da ka king pamanintun mu karela. O Ginu, mas migit ing tula mu, potang ikami, abe-abe kami king metung mung kawan. Inyagan agkatan mu kami, lakwan la ding dakal a masalese na kabilian. Kanita deta malilili pa akit de, a tuntunan ning ustung dalan. Kanita ing balang metung, taid-taid lang minta king sidya mung masayang pagkarinan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang Talakad ta pu. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya. Ligaya keka, O Ginu. Nganang pepalino Jesus karing kekaldan, Aku ing tinape ning bie, ing lumapit kanaku, e ya dumanup kapilan man, at ing maniwala kanaku, e ya kumawu kapilan man. Antimo ing asabi ku na kekayu, ikit yu na ku, makanyan man, e ko pa bisang maniwala kanaku. Lumapit la kanaku ring sablang bage, babie ning Ibpa ku kanaku, at ing ninuman lumapit kanaku, e ke isakwil, pablasang tinipa kung ibat banua, e ban daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Iti ya ing kaburian nitang mitubud kanaku, ing aku e ku kabatingan metung mu man karing sablang binie na kanaku, nune pasublian ko ngan mie king tauling aldo. Uling iti ing kaburian nang Ibpa ku, ing balang metung a manakit king Anak at maniwala keya, mika bie yang alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub mi ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan. At alang sangkan nung bakit ikami ing kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan. Mikawa-kawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukad ing kekaming kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan. Anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawa-kawani. Dapot ngeni ikit mi, iti anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal. Ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawing milako ing kekaming pamag-alinlangan, uling mitala ing Banal a Kasulatan, ing metung mawala keka yang panuntunan, uling alang buring miwale king kekang kawan. Tinupun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayin pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at paminamnam, antimong talatuki mu, at nung tutuburan ban ipasiag mi naman karing aliwa ming kapatad, na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingad kekami, at pane madalang kekami king malabung a pastulan. Sumagid ning mapait ning karanasan, ipakawari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu mayap a ming pastul, ing menipun king mikakawani mung balayan. Anyawaran mi sa ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ing kekaming kayadawanan, at ipanagapu mi karing nobena. Lalung-lalu na ipanagapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage a nung nu e king kekang pamanayid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng patulunan. Keka pagkatiwala mi ing eganagana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mu bie para karing kekang kawan, ban kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. Ing kekang kapastulan karin ing kekang kapasnawan, king kekang lingap tune kaming kumayap, king kekang lugud miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Tesario king Mayap a Pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisametung king bie mi. Ika ing lilungan ning Espiritung Banal, bang upaya na kekaming ipabal kekatang patulunan, kekatang parangalan. O Mayap a Pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan bang manaral, pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat, bang mibibie mitmung lugud dapat ming sukat kekatang patulunan, kekatang parangalan. O Mayap a Pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisametung, ikang mituburan bang magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikakawa-kawani, melilit, mebating, keka lang penintun, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O Mayap a Pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanu man, uling ika ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian, kekami mu yang daralan. Makapasno pipagpainawan, keka mu pang babantayan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O Mayap a Pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung mikasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit karing kekang kawan menakit. Kaligtasan keyang linapit karing maliligalig, mayalipit, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O Mayap a Pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid karing taung mitatakid, pamarugmut tukud kekami yang ibukud, karing misasalangsang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O Mayap a Pastul, mipuri ka't mirangal. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang iturut inanad, pamanaus king mayupaya, ban namang kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O Mayap a Pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus, a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat pepakilala, king pamamie mikakabie, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O Mayap a Pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang tataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Maria, Indu mung mililingap keka, apikarasan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu. Uli ning aluluan mi ing lugud na king metung yatu. Inya sa't penibala ne kekami, anak na ning ampunan ya ing Indu ring mikabus. King kekang pakamalan a Indu, miyanad kami karing alimbawa na, mebiasa kami karing panalangin na grasya, kakamtan mi painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na. Indu ming lilingap at Indu ning pakamalan. Ninu mu ta ing paimburis king anak na? Indung manasakit king pamagkasakit da. Ninu mu ta ing munese karing anak a luyung-luyung, anak alang kapupuntalan? Ninu mu ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala nung kang Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube? O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapanglingap, ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kaming bang matatag ming arapan ing kapagsubukan a daralasan mi, at ban mibabata kaming panalangin ming palamu mu e mi pakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, bang kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kabung Banal Espiritu, mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag ming lalung kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a paparanas na, at ikit ming metung yang pastul a minantabe king kekang bie. At alastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat, a alang tuknang maningat, manaid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilitan ming daraun king kekaba ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus keng misasametung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, bang kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipun na, anggang king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na angga man king alang angga. Amen. Ngeni miras kami king keng Ginu, king bayung pastulan pinili mu. Akit mi sa ing parating lugud mu, tanda ning e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingan, lugud mu kekami pepamulan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingan. Lugud mu kekami pepamulan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun karing sabla. Idaun taya ing banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin para king kapasalamatan da ring memaryu ning Barangay Parulog at Phase 2. Kapasalamatan da ri Feliciano Salonga, Johnson Escoto, Teodora Yalung, Esperidia Cadiang, Mr. and Mrs. Restituto Simbulan, Mr. and Mrs. Christian Sharon, Mr. and Mrs. John Brian Dimitri, Rose Catherine Simbulan, Rose Diane Simbulan, Rose Elizabeth Simbulan, Fidencio Gozon, Mr. and Mrs. James Ronquillo, Mr. and Mrs. Vincent Gozon, Mr. and Mrs. Frida Velasquez, Maria Fe Gozon, Nasencia Torres, Rosalina Angeles, Rowena Canicosa, Mr. and Mrs. Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. Cora Asuncion, Luz Quizon, Edna Mambrebe, Mr. and Mrs. Sally Pagku, Sunny and Lourdes Pamintuan, Arma and Aris, Maria Yalung, Jonah Ferman and Rona. Para king birthday nang Apung Dora Dizon, Mr. and Mrs. Ricardo Henson, Mr. and Mrs. Brian Mendoza, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Maria Angeli Dionisio, Mr. and Mrs. Roel and Sheila Vital, Mr. and Mrs. Antonio Medina, Mr. and Mrs. Domingo Ditan, Acosta and Cruz family, Julian and Manganti family, Mr. and Mrs. Rona Tawela, Marlon Saclo, Mr. and Mrs. Fer Kaingat, Janet Sarmiento, Carlito David, Alicia Dimabuyo, Darren Magat, Angelino Ignacio, Crescencia David, Angelo Amado Cortez, Rosalinda Aldana, Hermie Santa Cruz, Gina Ignacio, Bel Herrera, Ronnie Tapnio, Liza Martin Sari Sari Store, Mountain Top Coffee Beans, Carol Dizon, Mary Jane Lopez, Tesiorna, Ray Dimabuyo, Janet Sarmiento, Hil Ramos, Rhoda Ronquillo, Shara de la Cruz, Maricris Donarber, Evelyn Pangilinan, Jose Limin, Mr. and Mrs. Randy Limpin, Mr. and Mrs. Vladimir Gutierrez, Mr. and Mrs. Ronald Miranda, George Galang, Sunny Canlas, Delia Tan, Mr. and Mrs. William Evangelista, Joselito Wenceslao, Lani Ronquillo, Josie Galban, Mr. and Mrs. J. Sibug, Mr. and Mrs. Arnel Magat, Rosita Macaspac, Vicky Arevalo, Aurelia Miranda, Angelito Olalia, Cueto and Pineda family, Rose Tantenco, Mercado family, Beck and Paul, Karen Olalia, Julieta Fabian, Mamerto and Sinia Dizon, Alexander and Resi Lee, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Borlan, Esther Dionisio, Rosel Guhol, kambe da ring karelang familia. Para king 25th wedding anniversary da ri Orly and Connie Pagku. 43rd wedding anniversary nang Nathaniel and Lourdes David. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Mary Ann Hernandez, Carl Jerome Manalos, Resi Lee, Renz Banawa, Maria Ruchi Roman, kambe da ring karelang familia. Para king birthday da ri Annette Mendoza, Lourdes Escoto, Angela Bautista. Para king quick recovery da ri Leonila Ramirez. Para king complete healing nang Richelle Bernardino. Panalangin ampon panalala para karing kapatad tamung meyaun na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Isidoro, Renato, Pedro, Juan Senior, Jose, Shona, Herminiano, Emerenciana, Rogelio, Corazon, Soriana, Feliciano, Perpetua, Rosario, Gloria, Alfredo, Ernesto, Clarita, Gregorio, Rogelio, Clarita, Joselita, Nigel, Fernando, Fidela, Shansi, Salvador, Elias, Feli, Julius, Celerina, Jesus, Vicenta, Evelyn, Lito, Andres, Eucalastica, Estanislao, Severo Senior, Austriana, Severo Junior, Orlando, Nicanor, Cornelio, David, Rodrigo, Rogelio, Milandro, Siriaco, Teodora, Lutgarda, Estrelita, Carlos, Nino, Pelia, Maximo, Julian, Dolores, Elena, Fidel, Alejandro, Guadalupe, Maria, Basilio, Flora, Benjamin, Prince Charles, Leonora, Jesus, Herminia, Alberto, Mirna, Roland, Victor, Ofelia, Jacinto, Clemente, Isidro, Leonila, Oscar, Remio, Rosa, Aurora, Bienvenido, Pasencia, Richard, Ryan, Danilo, Fortunato, Juliana, Marcelino, Dominga, Rita, Noel, Pablo, Juanito, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Alejandro Junior, Manuel Senior, Celestina, Gregorio, Leticia, Antonio, Lourdes, Zoilo, Severina, Apolonio, Maria, Rafaela, Teresita, Loreto, Apung Andang, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Ing manimuna king kekatamung banal a misa, ya pin ing Vice Rector ning Metropolitan Cathedral of San Fernando, miordinan anting pari anyang June 12, 2021. Ya pu i Reberendo Padre John Zenon D. Tulio. Mitipun anting metung a familia, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginung sinubling mebie manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Palakpakan taya pu ing Ginung sinubling mebie. Sisian tala ngan pu ngeni ring kekatang kasalanan, manigapu tamu king pakalulu ning Apung Ginu, ban matampang talang tanggapan ring banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, ligaya king Dios king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin ning kekang balayan, ike sanang tinanggap king kalam mu, king kalam ning kekang kasalpantayanan, makapakirake kaming parati king bayu nang bie Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King mismung aldo ita, migmula yang dinalan mabagsik a pangalupig ing iglesia karin Jerusalem. Ding sablang alagad, subali karing apostol, mikalat la karing kabilugan a probinsya ning Judea at Samaria. Ding mapilan a taung deboto, kitkut de i Esteban, kabang tatangisan deng e makanyan-kanyan. Dapot i Saulo, pilit neng pekisiran ing iglesia. Memamunta ya bale-bale, keladkad no ring alagad, babai at lalaki, at saka no pepasukul. Ding talasalpantaya a mekatakas, Lipat-lipat la karing miyayaliwang lugal, at numan karin, ipanaral da ing mayap a balita. Ing metung kareti ya pin i Felipe. Minta ya king syudad ning Samaria, at penaral ne ing Kristo karing tau karin. Ding tau misasametung lang tinanggap matula king penaral na, pauli ning dimdam da keya, at ila mismu ikit da ring mala a depatan na. Ating mangarok a espiritung linwal kukulisak karing dakal a inalipnan da, at dakal lang tutu ring lumpu at pile a kinayap. Inya mika maragul a pamagsaya ketang syudad a ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Dalit kayu king kaligayan ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang depatan. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ding atyu king yatu keka samba la, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da. Meko keni at lawan yu ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad da ring tau. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ing dayat malat keka yang pepamalan, inya mekalakad la libutad taung kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli niting keyang depatan. Ya ing magaring mitmung kayupayan king kapilan pa man. Purian ye ing Dios, kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Parangalan taya ing mayap a balita. Mipaku king krus alang-alang kekatamu, ing Ginu ngeni mibangun neng ibat king kutkutan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang pepalinong Jesus karing kekaldan, Aku ing tinape ning bie. Ing lumapit kanaku, e ya dumanup kapilan man, at ing maniwala kanaku, e ya kumau kapilan man. Antimo ing asabi ku na kekayu, ikit yu na ku, makanyan man, e ko pa bisang maniwala kanaku. Lumapit la kanaku ring sablang babie ning Ibpa kanaku, at ing ninuman lumapit kanaku, e ke isakwil. Pablasang tinipa ku ibat banua, e ban daptan ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Iti ya ing kaburian nitang mitubud kanaku, ing aku e ku kabatingan metung mu man karing sablang binie na kanaku, nune pasublian ko ngang mie king tauling aldo. Uling iti ya ing kaburian nang Ibpa ku, ing balang metung a manakit king Anak at maniwala keya, mikabie yang alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pung pasibayu kekatamu ngan. Tinggap yu ne pu siguru ing makabiglang balita, ining electric bill mitas na. Tinggap yu no ngan pu siguradu ring kekayung electric bill. Doble-doble. Ngana pu kanaku nitang dara ku, Among, mitas na talaga ing panyalwan ngeni, pati ing presyun ku mitatas na. E wari pu makapanibayung kapanamdaman neng maralas potang ring bage tamu e taya pagsadyan karin kabud mu daratang. For example, ing expenses king bale kabud namu daratang, makabigla, ing biglaang pali, nang kai biglang muran, nang kai sasakit ta buntuk, ing biglaang pangasakit ning kakaluguran tamu o kamag-anak, nang kai bigla tayang idala namu king ospital, makakarug, ing biglaang pangamate ning kekatamung kakaluguran king bie, makalungkut. King palage ku pu, ikatamu ngan sisimba keni, oyni pu ing paninasan tamu king bie. Ing maging masaya ampon matula tamu king kaba ning bie tamu. Ala naman pu siguradu ing magnasa king pamibie-bie da ing maging malungkut na la mu. Ala, all of us here, ikatamu ngan, buri tamu ing maging masaya tamu king bie. But there are situations in our lives that can break us, that can tear us, situations that can change us. E tamu asahan daratang la rening bage ngareni, anya pin neng minsan lulungkut ta namu, mimua ta namu, neng minsan gagaga ta namu. And all of these emotions are normal. Because even Jesus felt these emotions. Ginaga ya naman anyang abalita nang mete ing kaluguran nang Lazaro. Mimua ya naman anya pung ikit no ring magtinda king templo. Mitakutan at mikarugan ya naman anyang ume da neng ipapaku king krus. But one thing is for sure, atiru na pu kekatamung Jesus karening kapanamdaman a masakit, karening kapanamdaman a nung nukarin melungkut ya, menangis ya. One thing is for sure, atiru na kekatamu. Nanu ita? E maglambat ing apdi, ing sakit, at ing lungkut. Lilipas mu rin. Imaginan ye pu, nung i Jesus, anyang mimua ya pu karening magtinda king templo, dela na itang kamuang a ita anyang magministeryu ne karing sabla. Mekad e ne siguru pakayap man anggang metung man karening masakit. Imaginan ye pu nung minuna ing karug nang Jesus, angga na king katataulian, angga na king ipapaku de king krus, tatakut at kakarug ya pa mu rin. Siguru pu e ne pepapaku king krus. One thing is for sure. Linipas ngan pu ining hapdi, ing sakit, at ing lungkut. Makananu nang agawa? Uling king keyang Ibpa. Because God always makes a way. Mamie ya pa neng paralan ing Apung Ginu ban maging mayan la ring pupusanan tamu king bie. Mamie ya pa neng dalan ing Apung Ginu, a nung nukarin potang ala ta nang dalan, ing Ginu ing imposible maging posible ngan. Nya makananu man pu kasakit, makananu man kabayat, agyu nang gawan mayan ning Apung Ginu. Amen? He is a God who provides not just for our physical needs, not just for our emotional needs, but also for our soul and spiritual needs. Anya pin pu king ebanghelyu tamu ngeni, ngana pung Jesus, "I am the bread of life." Aku ing tinape ning bie. Anya, if there are times a nung nukarin masusurpresa tamu at manaliwa tamu aske lupa, manamdaman tamu, uling depatan da kang e mayap, manamdaman tamung lungkut, manamdaman tamung karug. If there are times na ma-heartbroken tamu, financially broke ka ngeni, broken ka man king relasyun mu king balang metung, broken ka man king pamilya mu, broken ka man king obra mu, nanu pung panagkat nang Jesus? Oyni mu, be with Jesus in the Eucharist. King banal a misa, be with Jesus in the Eucharist. At tutu, dinan na katamung kasngawan nung nanu man ing pagdalanan tamung mabayat. Reng pung palasimba kekayu, aldo-aldo sisimba la. Nanu mu pu ing rasun o bakit sisimba kayu? Kitang ke pu ini karening parokya, kareng aliwang parokya. Migmisa ku nandin king Santa Lucia. Ing pekarasun da o bakit sisimba la aldo-aldo, agyang pang ditak na la, oyni, kasi e kumpletu ing aldo da nung e la sinimba. O ita siguradu ing rasun da ring mangatua ngeni. Sisimba kami kasi e kumpletu ing aldo nung e kami sinimba. And that is the Eucharist is all about. The Eucharistic celebration is not about the perfect persons. Ali no man perpektu reng sisimba, ali? Agyang pang sabianan da katamu pu keng lual, palasimba ka pa mu, mapanyismis ka. Palasimba ka pa mu, o pakanyan ka ugali. Bakit? Kasi ala naman pung perpektu kareng sisimba keni. The Eucharist is for the broken people. Broken people. The Eucharist is for us, sinners. The Eucharist is for us who betrayed and denied Jesus so many times in life. E wari pakanyan pu ing mumunang banal a misa. I Jesus, ninung kasulu na ampong kayantabe na king misa? Reng disipulu nang e perpektu. Atyu ya pa pu karin i Judas, kasulu deng mamangan. O yan ing pekamumunang misa. It is meant not for the perfect ones, but for the broken ones. Anya pin pu, it is for us, broken people. King liturhiya ning Eukaristia, ngana ning pari at nganang Jesus, kinua ne ing tinape, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo. Pirasu ne. The body of Christ, broken, shared for broken people like us. Ing katawan nang Kristo a mepirasu kekatamu, shared for us, Broken people. Anya, king danup tamu pu a maging maligaya tamu king pamibie-bie, king danup tamu a maging masaya tamu, maging matula tamu, o ini mu pu ing anyawaran ning Apung Ginu. Nung maranup kayung maging masaya, nung maranup kayung maging matula king bie, be with Jesus in the Eucharist. Uling ing Ginu, ngana pin sinabi, "Aku ing tinape ning bie. Pakabsian da kayu at e kayu dumanup kapilanman." Amen? Talakad tamu pu. I Kristo, liguran na katamung e mu nanu, inya pinili nang manatili yang pinili nang parati yang kayabe tamu king Eukaristia, manalangin ta keya ban pasulungan na ing kekatamung kasalpantayanan at lugud, nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing mitagulaling king bie ra king Santisimo Sakramento, kapilanman sa e la dirimla king karelang debosyon, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang tatanggap komunyon, e mi yang pangkarampatan a kapasalamatan, manakit la sanang mapilan a penandit bang pasalamatan ing Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, mananu na sanang ing kekatang pamakinabang, pagkaluban na katang sikanan at tetagan, mipasyag king pangaDios nang Kristo. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yulu na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ing lugud mu kekami alang angga, pasulungan mu sa ing kasalpantayanan mi keka, iyubug mu keng pasalamat king mitmung katapatan, at ing kamalayan king kekang pangaatsu, potang tatanggapan mi ya ing kekang katawan, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu ke sana kapamilatan da ring karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya, gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit de ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami mapalyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, lalung-lalu na i Among May ing kekaming parish priest, ding sablang diakono, at ring sablang tinipun mu kaniting kabengian. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, apurian da kata paligayan king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamu pu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan na ke sana ning grasya mu king bie keti king yatu, lalung-lalu na kaniting pamagmasusi mi king kekeng pangakabus, at tairan na ke sanang papunta king alang anggang tula. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Mayap a bengi pu. Nang milyari? Anti pu ing sadya, pasalamatan tala ring minantabe at meging sponsors tamu kaniting misa, yapin pu ring kaparokya tamu king Parulog at king Phase 2. Palakpakan tala pu, dakal a dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Bukas pu ring mantabe, yapin pu ring kaparokya tamu king Barangay Duat, ne pu. Panimunan ne pu ning parochial vicar ning Holy Rosary, i Father Jasper Sanita. At ngeni pu ing akayabe tamu, dakal pu mangutang kanaku, kapilan ya magmisa ya mu, anya pin pu medyu dakal tambag ya ngeni, ne pu. Anya pin maragul ta pung kapasalamatan. I Among pu, inyang panaun i Among Edgar, miordinan ya, magsadya ta pa kanita, kaybat biniru ke, ngaku, pinandit kanyan, ngaku, ikayu na. Ay, Among, kalamba pa ita, ngana. Len mu na, Among, magnovena na ka ngeni keti king parokya na ning Mayap a Pastul. Nung atin ku man pung e masyadung malalam a pamangilala kang Among, basta yaku pu para kanaku, ya pu ing epitome of a very good son, ne pu. Anya pin, no further explanations, no further exegesis, basta pu para kanaku, mayap yang anak i Among Zenon. Ing kekatamu pung migmisa ngening kabengian, ya pu ing Vice Rector na ning Metropolitan Cathedral, karin king San Fernando, i Among John Zenon D. Tulio. Dakal pung dakal a dakal a dakal a salamat, Among. Atin ku mung request keka, Among. Pota magmisa ka king cathedral, king San Fernando, pakipamalita mu piyesta keti Bulaon, ne? Sabian mu nung atin lang kakilalang taga Bulaon, munta la keng Domingo. Siguradung atin lang tau, ne? Atin lang do, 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 ampong do. Yan, ha? Mabilug ne San Fernando kanyan yan. At ing tutuki ku pung request, Among, yapin ing pamamagut tamu karening kekatamung sinimba. Ing address pu, apa ing address ini? Block 154, Lot 25. Kareng pung pamilya Padilla. Sel Padilla. Nanu tanggapan da kanyan, Mong? Mayap a pastul. Nung atin ya pung kayabe i Tita Sel, abayan ye pu keni para keng bendisyun. Den pung kapamilya na. Atin kong abe, Tita Sel? Ay, kayung dili. Yan. Pag-silent prayer niya. Tita Sel, keni, marap ko pu kang Among. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a bengi pu kekatamu ngan.